Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, Asus G712L'de dizüstü bilgisayarının ventilatör değişimini gerçekleştireceğiz. İlk olarak, ihtiyacımız olan araçları belirleyelim. Tornavida seti, antistatik bilezik, temizleme spreyi ve bez, yeni ventilatörler. O araçlar, işlemi en iyi şekilde yapmamıza yardımcı olacak. İlk adım olarak, dizüstü bilgisayarınızı kapatın ve güç kaynağını çıkarın. Ardından, arka kapağı açmak için tornavidanızı kullanın. Kapağı açarken, tüm vidaları dikkatlice yerlerinden çıkarın. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklayabilirsiniz. Kapağı açtığınızda, iç kısımda toz birikintileri görebilirsiniz. Burada temizlik önemli, temizleme spreyi ve bez kullanarak fanları ve iç bileşenleri nazikçe temizleyin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Süreci sizin için daha da kolaylaştırabilir. Artık eski ventilatörleri çıkarmaya geçelim. Ventilatörlerin bağlı olduğu kabloları dikkatlice çıkarın ve vidalarını sökün. Yeni ventilatörleri yerleştirmek için önce bağlantıları kontrol edin. Her şey doğru yerleştirildiğinde yeni ventilatörleri vidalayın. Yeni ventilatörlerin montajını tamamladıktan sonra dizüstü bilgisayarın kapak kısmını kapatmayı unutmayın. Kapağı dikkatlice yerleştirin ve tüm vidaları geri takarak sağlamlaştırın. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi almak her zaman faydalıdır, böylece bütçenizi planlayabilirsiniz. Son olarak, bilgisayarınızı tekrar açın ve ventilatörlerin düzgün çalıştığını kontrol edin. Her şey yolundaysa, işlemimiz başarıyla tamamlandı demektir. O adımları takip ederek, kendi bilgisayarınızda benzer bir değişim yapabilirsiniz. Eğer daha fazla yardıma ihtiyacınız olursa, bize ulaşmaktan çekinmeyin. Telefon yok, seyahat yok, sadece profesyonel destekle sorununuzu çözebiliriz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.